3, 2, 1, cynnig Gymro. O! Right, 8-5-8 yw'r sgôr I giro. Dyna draw. O! Mor agos. Yr agosa hyd yn hyn, sy'n ni'n gweud. Wow! O, dwi. Un cynnig... O! O, oce. 814. Digon dal. O! Aros ymwneud. 3, 2, 1, cynnig Gymro. O! Right, dyna draw fan hyn. Dyna draw, Rob. I weld y sgôr. Dyna draw. O! 8-5 oedd y sgôr I giro, yn anffodus, Rob. 3, 2, 1, cynnig I Gymro, bant ti. Gwan dal! O! Dyna draw. Gan I weld y sgôr ucha hyd yn hyn yw... O, ti wedi chwalu'r sgôr ucha. 3, 2, 1, cynnig Gymro. O! Gan I weld, dyna draw I weld y sgôr. Liam, dyna fan hyn. O, 8-5-8 yw'r sgôr I giro. Mae di wneud e! Yeah! O'r diwedd!